le matou tatalo lea e ala ia Iesu Keriso, lo matou ola ma lo matou Faavae i le Atua Samoa. Ou te fiafia e toe faatalofa atu i le maimoa mai o le tatou atunuu o le faaopoopoga lenei o le polokalame o le Siapo Lautele. O le avanoa e talanoa ai ma le Taitai o le Itu Agai po o le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata le HRPP, le Susuga a Tuilaepa Aiono Doctor Sailele Malielegaoi, aemaise ia o le faamalamalamaina o le tulaga o i ai le pitolaau a le HRPP i lenei vaitau i le tulaga e pei ona i ai le gasegase a Malo. Faafetai tele mo le faaavanoaina o lou taimi. Faatalofa atu a Tuilaepa i le ta polokalame i lona sosooga. Ia, e faamalo foi lenei taeao fou. Ua taua foi le malolo o le fonotaga a le Palemene ua mafai ai ona tatou feiloai. O lea sa feiloai foi le matou faafaletui le faipule nei i le taeao. Ia, ma o se agaga taua tele le tatou feiloai nei, ia aemaise ia le faafogafoga mai a latou foi o lo o lagolagoina ia fuafuaga mamao a le HRPP. Malo faafetai. O le lafo teuteu, lafo faatu o le la foi itu, toe o mai i tua, ia a o loma le fono a le Palemene i le aso ananafi, o le a se tala lata mai o fea ua agai ai ni talanoaga, fetusiaiga a loia, aemaise o Vaega Faaupufai? Ua uma ona talatalanoa loia, matou feiloai foi. Ia, la ua avatu le matou faaiuga. Ia, ma ona o mataupu foi nei faatoa faailoa taeao. Ae mo le faanofo filemuina foi o latou o lo o aumai le lagolago, matou te faataua ia fautuaga e tuuina mai. E muliga foi ona aumai fautuaga, a o lea matou te malamalama lelei i le tulaga foi o mataupu ma faaiuga e tatau ona matou faia. Ae e i ai foi Tulafono faale-Maota latou e tatau ona matou tausisia i le tulaga lava ia i le aotelega, a, pei foi ona ou talanoa ai ananafi, o Laauli ia ua uma. O, pei o nai ana toe avanoa ia, a, o lea e talatalanoa mai ai. Ia, a o le tulaga ia lea ua taoto ia le aso e fai ai, e faatino ai ia moliaga, ua uma la lona tulaga faafaipule. Ia, ae e le faitoina foi le toatele o latou o lo o mulimuli ai pea ma i le latou foi talitonuga. Ou te le faitoina foi le mulimuli pea i le foi sa latou mafuta. Ae o le tulaga lava ia, i le agai i le lumanai, o le mea lea o lo o faataua e matou i le taimi lenei, o le mo le agai i le lumanai. E i ai lava la ia feumiaiga e faatino i totonu o le Palemene, ae o le taunuuga o mea uma, o mea e lelei ai le atunuu. Faafetai lau Afioga. Faamanino lea vaega. Na fai lau polokalame nei i le taeao i luga o le leitio. Na i ai le fesili na tuu i le atunuu. 98% o tali a le atunuu mo latou finagalo, faataape le Palemene toe foi mai e fesili i le pule o lo o i lima o le atunuu. E pei la o lea e matau atu, e pei e foliga mai e lilifa finagalo o le atunuu i le mea lea tou te finau atu i ai. O le tulaga sao lava lena e tatau ona i ai. Ae o le faafitauli lena o lea e feagai nei ma matou ma le atunuu. E le o fia o ese le vaega lea. Ae e le o ia i matou foi le malosi e faatino ai. E i ai la le matou talitonuga e aumai lava e le Atua le taimi talafeagai. E aumai lava e le Atua le taimi talafeagai e faatino ai le fuafuaga lea. O le ala foi la lena i le mea e matou te tutu ai i lea taimi ma lea taimi, e tasi lava le mea lea matou te tilotilo i ai. O le ituaiga faaiuga e manuia ai Samoa. Samoa atoa. Samoa atoa. O le mea lea e tupu nei, e le gata ia Laauli a o Fiame, ua le fia o ese. A o lea e taufai i la uma laua. O le ila o Laauli, lea ua ua molia ai e leoleo. O le a la na sao le faaiuga a Fiame. A o le tulaga foi la lea ua tupu ia Fiame, ua ila foi le faaauau pea ona ua toaitiiti tagata lea ua ia te ia, ua le talafeagai ma le faavae. O lona uiga la, ua tutusa lelei lava Laauli ma Fiame i le tulaga lea o le le talafeagai o le soli faavae. Ae o le itu lena, o a lava mea matou te taumafai i ai, ona o le tulaga o lea matou te i ai, a, ae i ai le matou manatu, e aumai lava e le Atua le, ia le tali. O nei mea uma, ou te faatusaina i le taimi foi na fai ai le lalolagi. A, e, ia manatua foi o le Atua ia na te silafia mea uma lava i le lumanai, seia oo lava i le aso gataaga, silafia uma lava e le Atua mea uma. O le a la na fai loa le tagata, na te silafia lelei foi. E pau le, e pau ma, ma agelu, e pau le agelu, a, pau ia le uluai tagata. Ae le i, e le i faia. Le a la na silafia e le Alii le mea o le a tupu, ma fai ai lava le tonu i le taimi lena, i le faaolataga. E i ai le taimi e afio mai ai lo tatou Alii mo le faaolataga o tatou ua pauu, fanau a Atamu ma Eva. A, e mamao lava la le mea lea na silasila i ai le Alii, ma ia faataoto mai ia le faaolataga. O le faaolataga e i ai le taimi e afio mai ai lona atalii, e a foi e fai le togisala, toe afio atu ai i le lagi. O nei lava la mea uma, o lea tatou te o pogisa, ae tuu lava i le Atua, e i ai le taimi o le Atua. Lau Afioga, masalo le, ia, po o le isi vaega lea o le ala ai ona malosi lau taitaiga ma, ma lou tumau pea ma le tou vaega i le, aua e pei ona tou finau mea ina ua uma le palota o le 2021, e pei tou te tausisi lava i le Tulafono Faavae. A o lea foi e matau atu o lea e maua lou soifua, masalo po o le faalagolagomaga lea ma i lea e maua mai ai le malosi, o le tulaga o talosaga ma tatalo i le Alii. Ia ma o le mea sao lava la lena, e leaga o tatou o le atunuu kerisiano. E i ai le tala na ou faalogo nei i ai, le tala mai fafo, o la le tau fuafua le Malo Atu Kuki, teuteu le latou faavae ina ia faalauiloa le Atu Kuki o le atunuu kerisiano. O lea la e i ai nai faafitauli faale-faavae, ua leva ona tatou foi mai ma le mea. na tatou faia i le nofoaiga lea o le i le lea na tau mai i le 2000 2016. Le 16 i le 2021. Lea na tatou teuteu ai le faavae matua tuu lava i totonu o le o le tatou Tulafono Faavae ia e faavae sa e faavae i le Atua Samoa. Toe fai foi le tatou faasilasilaga aloaia lea na fai le sauniga faapitoa i le Maota o le Malo e faalauiloa atu ai i le lalolagi, a o Samoa o le atunuu kerisiano. A pei la o i ina na amata ai noʻu matauina ua ese le malosi o le osofaiga lea ua agai mai i le tatou Malo. Pei se attack a le tiapolo ina ua uma ona teuteu le faavae lea ma maioio ai Samoa ma lona faavae. A. O le tulaga sao lava lena e matou te le o masalomia. O le isi fesili lea ou te iloa lea e tau tulituli atu pea, o le fai mai mau a tagata, nai tagata foi ia sa lagolago i le la pito la ua amata ona toe lilifa mai nei, ia ma pei e faamoi lau Afioga. Fai mai, talosia e tulai mai le HRPP, aua ne i toe tupu le mea lenei o le faaituau. Tai pei o lea na manino le faigamalo a le FAST latou ia, ae ia tulai mai le HRPP, a ia tautua mo tagata uma o Samoa. E matou foi matua leai ma se faaituau na matou faia. O le ala lena lea ua vevesi ai le atunuu, ona ua omai le vaega lea ua faailoga tagata, ua malosi tele, amata mai le aufaigaluega a le Malo, faatetea uma ia tagata o la e na alu atu lava i luga o faiga faavae lelei o le faasalalau, o e ua agavaa talosaga atu ma latou maua ia tofiga. A o lea la ua o atu le vaega lea, ua aveese tagata lea, e avatu uo ma aiga, nisi na faatetea i le solitulafono ua toe avatu i totonu. O le tulaga la lena, e a foi, a toe foi atu matou, o le a tilotilo loa i mea o Tulafono e faamalosia ai taofia o le faaituau ma le ma le mea lea o le faimea faapito ma le faaaoga-sese o seleni. E manatua la lea ua uma ona faatu le Faalapotopotoga Against Corruption, Faalapotopotoga taofia ai le faimea piopio e aumai nei e le o gaioi lena mea. E le o gaioi. Malo faafetai. Masalo le gasegase a Malo lea e tulai mai nei, o lea foi e tapuai mai le tatou atunuu i latou i Samoa nei ma atunuu mamao, aemaise foi o auauna a le Atua. Ia, ua toe foi mafaufau o tagata i le taimi na amata mai le 2021. O le gagana ma le siuleo lea e faalogoina sao a si toeaina, e le umi lava ae malepe. O lea la ua malepe, o fea mea na e aumai ai le mafaufauga lea? E matou mai lava i le Tusi Paia. E leai lava se mea e tumau pe afai na sese le amataga. E manatua foi o le tasi lena ooga i totonu o matou foi taleni o le suetusi. O le taleni lena e saili ai auala e ua faaaoga-sese ai e tagata aseta a le Malo, amio piopio uma, amio piopio uma e fai, e faaaoga-sese ai tupe, o mea uma na sa matou aoga ai. Lona uiga la, e matou te iloa lelei auala e fai e nana ai seleni ma auala e taofia ai ia ituaiga mea faapena. O le ala foi lena i totonu o le Tulafono a le Malo ua faataoto aiaiga e faigata ai ona faaaoga e se tagata ia ni tupe a le Malo. E tai pei la o le mea lea o le faasalalau. Ona avane lea o le Komiti, e ese lava le Komiti latou te faia, aua ne i aafia se Minisita. Aua e aafia loa le Minisita, tupu loa i ina faafitauli. Ma le le faasalalau, aafia, aafia loa le Minisita i le nofo ma fai faaiuga. Ma ave i le Kapeneta ia faaiuga e teutele mafaufau e faaali i ai, ma tapa ia lipoti mai le Ofisa o le Tupe ma le Ofisa o le Okika ma le Ofisa o Loia Sili. A le faia loa mea na, ona sao loa lea o mea piopio. O lea la e matou te iloa lelei lava ia mea piopio e fai ma auala na mafua ai ona faatino. I le matou la iloa, o mea na amata piopio, amata piopio e maua, e le mafai, leaga la e i ai ia auala e maua ai. A o lea foi e matua manino lava ia ia afioga a le Alii, e leai se Malo e tumau pe a fevaevaea'i. Na matou iloa la le fevaevaea'i mai lava i le amataga. Ae mafua ona fevaevaea'i leaga la e tofu lava le tagata ia ma nai ana ia foi mea la e la e faufau. Ma e le mafai ona sao se mea pe a tumu tagata faufau leaga e talepe le maopoopoga ma faaaogasese ia meatotino a le tatou atunuu. O le a ou toe foi lau fesili mai le amataga ina ua tulai mai le Afioga i le Sao Faapito, fesiligia ai lea e le au tusitala lana ia taitaiga. Ma ou toe manatua le vaitaimi na e tulai mai i le tele o tausaga i le Palemia, ia pei e malosi lava lou siufofoga ma lou leo i lau Kapeneta ma au Minisita. Lea foi na tuuaia ai oe fai mai ua ova, a, ae tulai mai Fiame, ae sau ma le ituaiga style of leadership foi lea e faapea e tuu lava le Minisita ia i lana portfolio, a. Faamata e le o i ina lea ua lape ai le taitaiga a Fiame ona e pei ua leai se control foi lea i Minisita. O le tulaga sao lava lena. E tai pei lava o le aiga. E te tuufaua loa ia lau au tautua, e pule lava le tagata ia i le mea e fai, o i ina e tutupu mai ai ia faalavelave. E oo foi i totonu o le nuu. E tuufau loa e alii o le nuu tagata amio leaga ma le pelo ma le nuu. E, o le upu la lea tuufau, lona uiga o le tuufau, a soli lava le Tulafono, a, aua le faia i ai se mea. O lona uiga, a, a le fesiligia le Minisita, a, ma taofiofi mea ia e faatupu ai ia, ia, ia foi, ia le solitulafono, ona tupu tele loa lea. O le a avatu se faataitaiga, o le, o le a foi, o le Komiti foi lea sa pulea ia le miliona. Ia, le Steering Committee. Steering Committee. Avatu le, e fai le iuga a le Steering Committee, e aveese ia, ia au ma le Taitaifono. Ona ou fesili lea, ou fai i ai i le Komiti, le alii lea na Minisita o le Oka, e le mafai ona ou alu ese seiloga ou te vaai i le, i le pule, le faaiuga pule a le Kapeneta. Aua o mea ia e pule ai le Kapeneta. Sa ou fia vaai la i le faaiuga a le Kapeneta. Faaiuga a le Kapeneta, o i ina e alu atu ai le pule e sui ai se faiga faavae ua uma ona faalauiloa i totonu o le Palemene. A, ae sau le tali, e leai o le matou lava iuga, ou fai atu, ou te le alu ese la. A, e soli, e solitulafono le tou faavae. O le ala foi la lena, toe taofi le matou 96,000 o le lisi. Mo le fa tausaga. A, mo le fa tausaga. Ae taofi, a o la ua i ai le konekarate. A o la e fai lisi a, ai foi, la e alu lava lisi, ae leai ni konekarate o faia. A latou Minisita. A o ai la lea e alu i ai ia tupe? La e alu i Minisita. Ai e faaaoga e Minisita, toe avatu ia ia foi o tupe a le Malo, vali ai le fale o le Minisita, lea ua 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 fai ai le le a foi le Fono Faavae. Le Fono Faavae. O lona uiga, ua avatu tupe a le Malo e faafou ai le fale o le Minisita, a, toe avatu tupe a le Malo e totogi ai le Minisita i le lisi i le Minisita. A o le matou lisi lea, e le o se fale o se isi o matou. O le fale o le lisi mai le EFKS i Lepa, a, mo galuega a le itumalo atoa. Lona uiga la, a avatu la le lisi, o le fale lea o le fale a le, a le itumalo. E tatau la ona ave i le itumalo, a, e penefiti ai latou, leaga o le lisi, o le fale lea, o le fale o la e faatino ai latou galuega. A tuu la i le mea o le amiotonu, e pito sili atu ona amiotonu matou, ae faasala ai matou. Aemaise la le tamaitai lea sa Minisita e fai mai ai mea piopio. A, ia, ae fai mai, sa tatau ona ave le matou lisi e lesitala. Ou savalivali loa i ai e lesitala le matou lisi. Ou alu atu, e leai lava ma se lisi o lesitalaina e aofia ai lava ma le lisi a Laauli ma le lisi a Fiame, e leai ma se mea tasi. O lona uiga, na o matou lava lea na. Pe ala o se faiga foi lele pe kaupini ai oe. O au la lea agai mai. A, tusa mo mea o mea e faaleaga mai ai au i le atunuu. A, o lea la ou te faamatala atu lava, ae oo mai nei lava, o la e le i oo atu lava le, le a foi, le paleni o le, o la e fesili lava po o afea avatu ai le matou $3 miliona. Ua tele vevesi i lea miliona, poloketi lea. Ia lea ua tau sue nei, alu atu la aia faasalalau mai ua tau sue faila. Ia a o le Matagaluega o le poloketi lea. E tasi lava le mea, afai ua tau sue faila, tasi lava le auala, o mea na e fai e tagata, fai e tagata piopio. O le gagā o fai, o fuainumera, o le a mea gagā ai? Tatau la ona ave i leoleo? Tatau ona ave. Ma, ma e tatau ona molia ia Minisita ia ua latou faaaoga tupe, e tiga ona maua o la ua faaaoga ma iloa e le Kapeneta, ae le o fai ai se iuga. O le uiga lena o le upu lea o le leadership. O le taitai, taitaia ma le amiotonu. E te taitaia i luga, e ala foi ona e leotele, ona o lea e te sosolo i luga o Tulafono. E aloaia foi la e Minisita pe a iloa, a, o le Tulafono lea e te talanoa atu ai. O le talanoaga o le faasaoina o mea tau tupe, o le Tulafono o mea tau tupe, a, Public Monies Act. O le mea foi lea o le taitai ia Tui e le o se tagata e alofagia pe a oo ina faamaoni. E, le, lau upu na e fai soo lava. I. Matagaluega lea o le Tupe o le Matagaluega inosia. Inosia. A, e ala ona inosia, ona e taofiofi mamao ia tupe. A o mea uma ia e manao i ai Minisita ma latou Matagaluega, faaalu, faaalu. Lea foi la e tagi atu i ai le Palemene, faipule, aua e oo atu la i lima o le Palemene, pule loa latou o tafafao. Faapena foi la o i le i le Faamasinoga. O la foi ua faalogo atu, na alu faamasino. O le ala la lena, i atunuu e pule ma le faaeteete tupe, e taofiofi ai i totonu o le Ofisa o Tupe o tagata ua uma ona aoaoina i le faaaoga tatau o seleni. O mea uma foi la ia na tuua i ai au, a, ia la ua o atu i totonu la e mau ai faamaumauga. La e i ai uma lava faamaumauga o tupe faaalu o tagata faigaluega a le Malo na faavae o latou tofiga i luga o faatalanoaga ma faasalalauga sa fai, tofiga sa fai. La e i ai uma lava faamatalaga, a, aemaise o la e maua i o i le PSC. Leai se mea na matou omai ma aveese. Tuu uma ai i o faamatalaga. Lea la ua o atu nei sue, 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 sue. E na o mea sao lava mea la e i ai. E leai ni mea piopio na matou faia. Ia lea ua malepe alii taua mai sau mea se tasi na sese. A ua ou fiu le mea e fai i ai, tau mai. Aua o le isi mea tasi tele lava na tuua i ai au, na oo lava ina tutulu ai foi le Ao o le Malo i lena taimi faapea ai e sao. O lea ua matou nofo ma faatau fanua o le atunuu, eleele faale-atunuu i Saina. Se i vaai le maoae. Ia lea la ua o atu nei, a, o atu nei, e leai lava ma se mea na faia o na mea. E le matua leai lava ma se eleele na tupu ai sana mea. Ae e taua tele mea faapena aua e o le ala foi lea na matou te popole ai i le umi ona i ai o le vaega lea. O le mea lena lea matou te popole ai, i le umi ona i ai pea. E le gata i le faaleagaga o mo mea o faamaumauga, a o mea tau seleni. Malo, faafetai. O le aumaia ia sau saunoaga e taualuga ai le ta talanoaga, aua lea e tapena nei ia fono a le Palemene taeao. Ia, o la e tau faapenei mai uma le atunuu. Ae le gata na o tagata e lagolagoa le HRPP, ae i ai lava foi nai tagata foi e le fia involve i nei mea, ae pei e aafia ai ma latou i vaega uma nei. E aafia uma le tatou atunuu. A, o le ala lena lea sa taua ai lau fautuaga, ma o le agaga tonu lena o le HRPP, e ifo toe faalelei. Yeah. Faalelei. Mea lena lea na ala ai na fai le matou lafo i mea faatupu ai. O le naunautaiga ia taumafai e fofoa la mea. Ia le fast, a. Le fast, e i ai upu a le atunuu e le po pea se nuu. Ia, le ala lena na matou nofonofo ai lava. A matou vaai atu, a, e le o agai i se... Leaga na fai ai le matou lafo. Le matou lafo la lea na fai, o le lafo na fai sao lava i luga, tasi lava le mea, ua le atoa le, le a foi, le aofai o sui usufono e lagolagoa le Palemia e tusa ai ma le Faavae. E le faia e se vaega toaitiiti ia tonu o le Palemene. Tatau ona tu mai tua ni tagata se toa ia le i lalo ifo o le 27. Ia a lea matua pau maualalo. O aga la o le Faavae, tatau loa ona faamavae. O aga la tau Tulafono, tau Faavae lea e faavae ai, e le o se isi auala. Ae tetee e le vaega lea. Lea la ua tuai loa fai le latou i le tulaga o la e le o malepe. O lea tatou te iloa uma ua malepe, na ala ai ona ou faia le upu faagutugutu lua. Tele naunau lava tagata i totonu o le vaega lea e faagutugutu lua. Ia lea la na ala ai ona faatu le matou lafo se i tausaili po o fea tonu le mea. Ia sau, o la so, la e a foi e omai Laauli ia lagolago ia Fiame. E ala la na ou, lea na ou uso atu ai i le isi taeao, ia, outou ia ofu mumu, a, tuu la outou mea valea e fai o mea tautua lelei le tou Palemia, a. Ia lea foi la, ua toe fai foi. A o lea la ua fetolofi mai ia matou, a, e moomia le matou lagolago. E i ai la le mea malie i le vaega lea le lafo. O le mea lea ou te tau nofo ma ou mafaufau ai, e le i taualuga foi le ta polokalame, aua ua leva ona folafola e Laauli e 29 latou. A faapea la e moni e 29, e le tatau la ona tapa mai se fesoasoani a le HRPP ina ia lagolago le latou lafo. A! No, leaga e tatau ona o latou e fai. Ae o la i o le latou 29, pe moni la upu nei. A le tulaga la lena, a, o lea e i ai, ia, a lea la ua tapatapa mai. E, o le matua, e lua lava mea. Ia. A uo le gaoi ma le le gaoi. E. A. E. E uma ane, ua gaoi atu ai ma le le gaoi. A tuu faatasi ia Apupula ma Apu, Apupala. E pala uma atu ai ma Apa, ma Apu, Apupula. Apupula. Ae a uo le kerisiano ma le faapaupau, o le tele lava o taimi e uma ane, ua kerisiano le faapaupau. Ae seasea tupu le mea la. E uma ane foi, ua faapaupau atu ai ma le kerisiano. Ua e silasila mai la i mea ia e faafeagai ma matou. Lea e faafeagai ma matou. O lea la e matou te tilotilo, e i ai le isi alagaupu. O le isi alagaupu, e sili le tevolo e te iloa nai lo le ke tevolo e te le iloa. O le tele ia o mau mau mafaufauga e matou talie lava ma matou e sili le tevolo E te iloa. E te iloa ma e malamalama, ma e malamalama ai. I lo le tevolo matuai e le malamalama ai a. E te matea la. Matuai e le iloa. O le tulaga la lena, i taua talanoaga lenei, e faatoa aliali la taeao. Pe tou te lagolago pe leai. Ioe, po o fea o tevolo ia e, a. Alo, faafetai. O le E le faapea la a matou lagolagoa se tevolo. Ona matou tevolo atu ai lea. Aua e tau fai tevolo uma. Malo faafetai mo le faaoloina o lou taimi. O le a tapuaia e le atunuu outou faiva i taeao. Taualuga na o le polokalame o le siapo lautele i lenei afiafi. Manuia tele faasausauga a le atunuu faasoifua ia. O le matou tatalo lea e ala iā Iesu Keriso lo matou ola ma lo matou Faaola. Faavae i le Atua sa.